Endzhawini kwala ka Nhlungwane ri xile. Hombi va ni twa. Leti ku hlaya. U tsarile homework ya moka kambe. Hala, mina Beja a nga tsalangi yaloye. Ndzi hlayela tinyenyeleti. Nghenani etlilasini, nghenani nsimbi yi bile, nghenani hatlisani. A ndza ha vula leswaku nkomiso u hlamusela timhaka ta nkoka hi marito ya wena. Vonani loyi u letisa hi yini madzingandleve. Xewani mudyondzisi, ndzi rivaleleni, ndzi nge he phindi. Tsala timhaka ta nkombo ta nkoka kambe u nga tsali swikombiso leswi va nga swi nyika. Swipandzamananga swo tala ku fana na Ford, BMW swi tirhisa mafurha yo tala. Loko hi komisa hi nga vula hi ku timovha ti dya mafurha. Mudyondzisi, kambe leswi mi nga swi vula a swi kona eka ndzimana. Ina wa vurisa kambe mongo ka ha ri wun'we. Xikolo xi humile, fambani mi ya tsala nkomiso lowu nga eka papila ra vunkombo. Xilo phela mina ndza fa hi wena. U nga la ta ni vangela maphorisa mina, a ndzi mi dlayi mina madzingandleve. Ndzi vula leswaku ndza ku rhandza, ndzi kombela ku humesa mundzuku. Oh chomi, phela madzingandleve ne u ri wa ni rhandza, wa ni gangisa, naswona ni ya hlangana na yena namuntlha. U twisise yini hi dyondzo ya nkomiso wa ndzimana? Ndzi tsala hi marito ya mina, a ndzi hlamuseli ku yisa emahlweni, naswona a ndzi tsali swikombiso. Loko va wa mina ndzi nga ya na le xibakabakeni ndzi ya ku hawulela nyeleti. Mbona mntwana, ndzi nga ku havela xihahampfhuka. Ndzi khensa ku humesiwa. Lebyi ko va kunghana, u nga languteli swo tlula leswi. A hi langutana na timhaka ta xikolo. Xilo wa vurisa, xikolo xi na nkoka ku tlula swilo swo tala misaveni na